Ju ju, mui Jiko, lecturer Silchar College. Frequency Andharmanik bandor ekko nuo gan 1964 release odo jar. Ganno mui sunyong, mor hub gom lakke. Frequency Andharmanik bandor lai subo habana thelo. Tara ittun tara dol dol gan tara release guribak. Ganno Olonsal Studio YouTube channel-ottun release odo jar. Tomariyo ganno sunibattai hojoli thelo bekkunore, aja arong gom lagibo. Ju ju.